Witam! Dobra. Cześć, witajcie. Ja jestem młody człowiek, jestem sobie kurde Ze mną. z kurczę Damik to ja. Czyli ze mną. No. Gramy w... No teraz ty? A, Nazi Zombie, no. I zaczynam pierwszy. On będzie lamił. Cicho, nie będę lamił. Postaram się nie lamić. Nie wyjdzie. Ja teraz ostatnio lamię, kurde, bo 3 rundy i kurde przegrywam. Nie, udało mi się 4. To jest ten obiecany odcinek przed wakacjami z kurczę z zombie. No. Weź sobie za chwilę, jak będziesz miał 1950, to sobie otwórz przejście. Nie, bo znowu jakąś lipną broń wziąłem. No i trudno, ale się opłaca. Opłaca się, bo będziesz za 950 taką, że będzie ekstra. Dedniesz! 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 Nie dednę. Ej no. Już myślałem, że będę ja kurde szybciej. Kupuj! Kupuj! Nie! Kupuj! Mały synek. Szkoda. Jak się zacznie ta runda, to kup. Bo możesz wyłożyć taką broń, że będziesz zabijał wszystkich na klika. No to jeszcze wezmę 50 i będę miał kurde kozacką broń. Nie. Będziesz miał kozacką. Będę miał kozacką broń. To będziesz miał kozacką, jak widać, gdzie da zresztą. Dobra. Szybciej dedy. Mamy 3 minuty 40 sekund, więc... Czy nagranie już, więc... Dedniesz nie leci. 5 minut nie wytrzymasz. Nie wytrzymasz 5 minut. To patrz kurde na to. Fajnie. Co do lik na tym, co ty tam. W końcu, Co ty na to, synek? w końcu się kurde skończy skończą się te łatwe rundy i będziesz miał lipę. I tak nie dożyjesz więcej niż 4. Widziałeś tego kolesia, co tam leżał? Zobacz na dole. Ja nie zawisł. Ciekawe, czym by cię zabił, jakbyś mu ręce odciął.
Jeden. O, dobra. I cykrysta. Która to jest runda? 4 teraz. Nie dożyję, już jej nie przeżyję. Czy tak masz teraz? Chyba, że powiesz ci rekord i będziesz miał 5. Tak, dożyć 5 minut, dobra. Ewentualnie 5 minut z hakiem. Ale nie, już jest 5 minut, dobra, to przeżyłeś. O, shit! Czekam. O, zobacz, jaki koleś. Nie! A zresztą, dobra. Niebieska, nie, niebieska moc. Niebiońska moc. Ile kosztuje to tutaj? Nie wiem. Ej, czekaj, cofnij się. Tam była chyba broń na ścianie po lewej. Widzisz, co to jest za broń? Jakaś strzelba chyba. Strzelba. Na razie. Weź wylosuj sobie za chwilę tą broń jakąś. Ale Thompson jest dobry, jak masz później te gorsze rundy, a nie jest ich dużo. Wiesz to, będziesz miał podwójne punkty. Shit. Shit. Będziesz dużo spał. Dupa, ja wolę przeżyć niż kurde umrzeć. Ja tam wolę mieć więcej expa, ale jak chcesz. Nie miałbyś expa, gdybyś kurde umarł. Wiesz to, zabiję wszystkich. Kurwa, exp. Oooo. Ej, teraz z góry będą. Nie przeżyję. Piąty już nie przeżyje, zobacz. Ej, synuś, bo mamy tylko 15 minut na nagranie. Może zrobić 2 odcinki. Nie. Jeden ja będę, a drugi ty. Nie, zmieścimy się do mnie. Po co? Jo, to dupy. Wymieniłeś to za Thompsona? Idioto? Noż! Co za idiota? Jak ja. Facepalm. Facepalm. Teraz ja bym facepalma zrobić. Teraz możemy robić facepalm. Tak. Wszyscy, którzy oglądają facepalm. Bo zawsze zapominam, żeby nastawić sobie na pistolet. Boże. Spoko. Może jeszcze sobie otwórz to po prawej wejście. Żebyś Nie. mógł zawsze uciec. Jest od camping. Thompsona sprzed. Mówię ci, nie przeżyjesz. Dawaj, z jednym zabierz wszystkich. kurde. Tak! Dobrze. O, ej, co to ma być? Dobrze, przyciąłeś mu, kurde. Ej, tamten biegnie, to się zobacz. Strzelaj! No ej! No nie! Piąta! No nie! 8 minut. To gdyby liczyć czas od tego, że powiedziałem, że nie dożyjesz 5 minut, to przepraszam. Ale piąta, a miałem 4 tylko. No, pobiegł swój rekord, Yeah. pobiegł z samego siebie. kurde. Następnym razem będzie 7. I teraz przed Państwem młody człowiek. Nie przeżyjesz 4 rund. Mówię ci. Przeżyje się. Ej, podłączę pada. Nie przeżyjesz. No nie przeżyję, bo się włączy się pauza. XP. Co? Młody XP. Idziemy expić 2. Idziemy expić na czym po expić? Ej, nie, cicho, bo jak master będzie to oglądał. Bóle. Co? Bóle dostaję. Ale masterowi zbanowali? Ale on zbanował się. Taki troll. Co ten? Nie będzie oglądał odcinków. No. On mi da tylko suba, ale nie będzie oglądał. No. Dawajcie sumy, bo młody nie będzie expił.
Codziennie nowe odcinki. Jak kurde będzie dużo lajków, to kurde będę robił codziennie, albo co 2 dni odcinki, albo co miesiąc. Nie no, co 2-3 dni Co będą. drugi, no. Co 2-3 dni będą, tylko że przez wakacje będzie, albo będzie bardzo rzadko, przez wakacje, albo wcale. Ej, widziałeś jak się zagubiłem? Już tak zatrzymałem. Patrz. Ej, zaraz mnie dedną, moment. Ciach. Ciach. Zamieniłem Thompsona. No nie. Po co to? No fuck! Świnio! Co za pedał! Brawo! Dobra, więc dziękujemy bardzo za oglądanie. Tak, i komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i... Dobra, to cześć.